Hello everyone and welcome back to my channel. Lamsogo teisa ani channel o nai tongnai rokno tei kha khaio ang norok joto kaham kwrwng tei safe tongbai hinwi nai. Hinkhe norok ani last vlog o nukha na ang Chandi Mela je thangmani. Hinkhe ang a vlog o saka ang nogo thangwi teisa manwi rok paina hinwi amo phirogwi thangkha hinwi. Hinkhe tabuk chwng teisa phirogwi thangkha do, mela sok paikha tak manwi rok pailainai. Nanai, ama. Ang khe naithokjago kiting khe babri. Mile naithokmani. Bwswk mamo? Ito koto koi ra, uncle? Hingke nani o chikon no. Ye. Ang twi thangsinai. Masinai ang. Oro tei kaisa wakhon rok phalmani do, wngkha stall nukha, hinkhe oro ang o je kan tongmani wakhon kotor kuk khai, amo kaisa paina kha. Thaileng hinkhe ba. O jaga o gan mang choli tongo, abo bagwi nini kok rok sai tong phano se mute mang se khai ma ribai su. Ama bai sajak kha, tai swngo tangwi Nagardola kaya khe phirogwi thang tabuk kadi hinwi sao do. Hwnkhe ama to kaya ang simi no. O kuchuk jak no hinkhe ang age rok tongo bar bar kajak hinkhe obo hai o je rung hai kamani obono hinkhe ang kaya balukha do. Obo si teibo kirima sincha wngo norok try khai naidi je omo hai kai naiya khorok. Wngkha Nagardola hinkhe kuchuk ni bagwi simi je kisa kirima hai ma tongo do nai naiwi. But kakha hinkhe aswk belai khe kiro hinwi ma hinya do. Obo hinkhe teibo belai khe kirijago, omo tamo hwn ang bumung rok maya. Jodi no norok manwi tongkha hinkhe ba comment khai sadi, ang khe rung hai khe kamani rok hinwi sao ta saka hinkhe bumung maya ni bagwi. Obo se teibo kirima sincha wngo norok ano, o kosom chumjak nugwi tongna. Ang oro kamani bwkha kwlwi sukha, ekdom kiri sukha. Tabuk hwnkha hinkhe ayang ni phaiwi chowmein pack khairwi tongo ani mwnai ni bagwi tei ani bagwi bo. Borok kwbangma kwmanai hinwi nai yak mang se khebwi tongsio ama kisa phano yakarkha hinkhe se romdi hinwi rom mang nao. Ani phone ni storage kom bwla hinkhe ba full wngwi thangwi ang video rok tam paikha paiya manwi rok kaham khe swnamwi se manliya. Tabuk nogo sok paiwi wngkha chowmein chabaiwi chwng je wngkha puisa dajaknai paimani aro ama puisa rok dawi tong. Bapre, oro puisa tongo, oro, oro, oro. Ang tini ni box. Rang bai puisa ek loge danai. Bapre. Tei kwrwi khana. Twma nwng le pizza ni ongkorok le tana oro tongo lang ba. Tabuk hinkhe phungni mai mui songwi tongo, ang songya do, ama no songo. Wngkha wak bubuk rok chaya balukha hinwi nai, wak bubuk no hammani kisa. Wngkha wak bubugo wngkha alu kisa riwi songjak ta ama songmani. Ang hinkhe sudu monto twi phai simi nai nai phaikha, som chai nai phaidi hinjago hinkhe ba. Hinkhe yang hinkhe awan rok selai tongo, totoi songrok bo kwbangma tongo. Awa rok chaya kwdwngma nok gana o totoi sono rok berai tong phaimani hinkhe ba narwkra bai awa serlai tongo tabuk awa chalainai hi. Tabuk khe chwng rogoi kok salai tongo ama bai, tang hwnmale chwng ma kaklai sinai, ma kaklai sinai hwn sinani. Ang bo Agartala thanai tini, hinkhe ama bo guardian meeting o ma thangnai tani buphayungni. Taburi. Tata. Tata babulung. Tara khai. Chotu hwnde. Motu aur Patlu ki jodi jodi. No huru kaisa buro gra sakla ama bai. Ama songno gate jora torwi riwi tabuk ang nogo hapaikha, hinkhe bobo video call khai rwo do. Hinkhe chwng kok salai tongo bo restaurant o thangma se bo tam tam jani chanani, mane chana nai hinwi ano seafood rok ta video call khai phunuknai ma se tam jani wngjagwi se bo se kapna rok muchujagwi tongkha tam jani saimaliya. Lachijago, lachi se kapna muchungwi thangkha hinwi call khai sai tongo ta hinkhe. Chwng oro kok kwdwkma salaikha, bo phataro se phai bachai tongphai sio bini order khaimani manwi rok sok phaiya kho hinwi joljagwi tongo kelerma hinwi. Hinkhe aboni pore hwnkha hinkhe ang bo Agartala thangsinai, hinkhe norok bono agi ani vlog o agi nukjaknai do, bini bo kaisa channel tongo, but ang pogwi thangkha bo khaiya balukha hinkhe ba. Hinkhe sal tong sani no diporo no ang twi tuku bai satrai rok sogwi baikha ang bo. Tabuk ready wngwi Agartala thangsinai, doctor o bo phunukna nangwi o kisa totoi no doctor naijaknani logi rwdi hinwi sao bagwi. Hinkhe tabuk thangwi tongkha do, omo se norokno sai gwnang rw aswk khe ani bokhorok tongkha bus o. Ang hainsi ongo tamni sanai laiphang moso moso kwthwi bai chamani bohok derajak do, bohok hamya. Hinkhe hain srapsa pore pore si mwnwi kotor khina mang mus tongo. Abo si, amo bus aswk khe lerkha, aswk khe lerkha je Agartala thangmani do. Ogo traffic kwbangma hinwi nai yang waisa, yang waisa gurikha, teisa ongo rok twi train lama rok twi se twlang sio aswk adino hor wngsukha 8ta 9ta rok. Bajila hwnkhe tak nogo sok baiwi dal bai ongo dal simi rwgwi tongo do. Hinkhe dal rwma jaga no alu burwi rwla hwnkha ongo mosdeng khainai hinkhe. Norok dal rwma jaga rogo alu seba seba omo hai rok khe rwui rwkcha ano comment khai sadi. Moso berma rok thung sogwi rwjak, hinkhe koniya o ta omko alu moso khaisimani, hinkhe tei kaisa hinkhe gangla bai akram baja khaimani. Hinkhe norok tini ni video bomo hai wngjakha ano comment khai sadi, hinkhe tini ni video belai logwi thangnai kha, aboni bagwi o video no oro no mwthak sinai tei dakti no kwtal video tei malai phinai, belai khe hambai nai tongma bagwi.